Kabohlango lombelebele bubelebele lomabhila sixoxo sinuka insundwana. Namhlanje the 10th of June 2022 is Friday. Usuku lwamagqabi namaxolo, usuku lwamafutha. Apho sidibanisa khona kwenzela uba kuphume into ephumayo. Taka into etakayo bathini nakulakona bathi namhlanje is national shutdown. Ungayibuzi kumke kha uyoyisabela bayiqhuba abantu bayo thina siqhuba lena yasemayezeni. Namhlanje ke mntana nomhla sisaqhuba ngomsintsi. Sitso oyimilelayo batho abanikazi bento lo mthi lona sithe Wednesday. Ukuba bungekho Wednesday jikela Wednesday. Sithi lo mthi ngumthi olwayo, sithi lo mthi ngumthi owenza okuhle. Sizayidibanisa ke xa sisenza uba lo mthi ulwe siphinde kwalo mthi. Cenga amathamsanqa, sicenga insikelelo, sicenga ononyanya, sicenga into esingenazo ngawo lo mthi esithe sabe siyalwa ngawo. Uyayibona ke, khangela wena uMsintsi ukuba ukhona kule ndawo uhlala ngakuyo, ungayoba owasetown, ungayoba owasemzini. Ukuba awukwazi ehlathini ofuna uMsintsi uthenge, ungajikela napha kwaBhele uthi ndizocela uMsintsi. Abanye abantu umuntu uzawuthi ufuna ingcambu, uyayifunelwa ingcambu, kodwa siye sithi fumana ixolo kwicase enjengalena sizawube siyayincokola yoMsintsi. Sizayichayelela ke mhlawumbe singekayitshayeleli, siyakhumbuza nje ukubana njengoba sifika nje kula 25,000 sizawuyenza lento lekhombo yabantu abatheni abaxhuzulayo bazaba bahlanu kuphela. Izawukwenziwa kwangabanye bamalungu ayo le support group. Sibiza support group lento basiyancedisana kulento kwezingxaki sinazo kulamakhaya ethu. Siyasupportana mani kulento seyibu support group lento sikuyo. Izaba ngabanye bethu abakule group abazawukhetha icriteria izawudecidwa ngabo. uBhele uzawukhupha amayeza kwabo bantu batheni batyunjiweyo ngumuntu epileptic ke lo omakabhale okanye lo nto uzabe ikhethi uba makwenziwe yona awine. Masingene ke kuyo lento yoMsintsi oyimilelayo. Sithini siyalwa, siphinde sithini sivula amathamsanqa, sivule okuhle ukuba umuntu athini athandeke. Masingene ke kuwo uMsintsi. Izaba ngu2 step ke mntana nomhla njengoba seniyazi idrill. Istep sokuqala ke iba sesi sokuzigutyula. Esokuzigutyula kulena igame sidibana nokulwa. Izaba into enye, uyasigutyula but at the same time uyalwa. Kwangalamayeza sizawabiza. Kwalamayeza sizawabiza uzawohlula kubini lamayeza ukwenzela ukuba amanye ajonge wena, amanye ajonge Ikhaya nanga. Loqala uMsintsi sithe ube yintoni, ube lixolo. Ukuba wena ke uthi ukufutshane noMsintsi yakwazi uzifunela ingcambu, ungalibulali iyeza mntana omhle. Xa usomba ingcambu yombe such that umthi lo ungafi. Naxa uyowuxoza umthi sanukwenza le nto yenziwa ngabantu abamoshayo bawujikeleze umthi. Xa uthi ujonga ngokumthi ufile the entire top part ayisekho usable because umntu wenze into angayaziyo, wawubulala umthi. Aye isebenze ke into oye washiya uyibulele. Yilo nto siyicengela sithi siyicenge ixolo lalo mthi siyokwenza into ethile, awuzange ubulala lo mthi. Number 2, fumana naliyeza ekuthiwa ngumanyisa mntana omhle. Eliyeza liyeza elenza lento ibizwayo kule ndawo yayifamos siyalwa ngoku, uyayiva siyalwa ngoku. Negama leyeza liyatshuba akudlalwa, uyayiva mos. Fumana lona eliyeza liyafumaneka apha ekhaya. Ukuba alifumaneki kwi-herbal shop engakokwenu, ulibona njani ukuba lilo eliyeza ikhava okanye ixolo elumphandle? Uzawuba orange. uBhele ke xa ithi orange usenoba mhlawumbi uthetha ntoni? Uyelo. Uyayibona mos ndinguBhele mna, nayo le mibala ihamba indijongisa intamo ezantsi. Ufuna iyeza ekuthiwa yiphindamshaye, abanye bazawuthi Phindamshaye. Eliyeza uzawulibona izawuba yiloo nto igreen ingathi yinto yevine, into ebugriphu. Kanti ukuba unethamsanqa uyakwazi nofumana ingcambu yalo. Ungayifumana ke xa unojikela apha ekhaya uthi ucela ingcambu yephindamshaye okanye sikuposele, but ixesha elininzi kwiphindamshaye sisebenzisa laa nto izitwistayo. Ingcambu sayifumana nathi ngethamsanqa kuloo kona kwakuqonculwa imithi. Uyayibona ke sathi masiyifumane ingcambu. Ufumana isinwazi athi nguChithibhunga kwelethu icala liyeze lizilumelayo mos, ndithi eli liyazilumela nje kamnandi. Fumane lona
sichitha amabhunga ahlangana ngawe okanye amabhunga ahlangana ngelikhaya uhlala kulo njengoba sizawujonga wena sijonge ikhaya. Sisekulento ke mntana omhle siyafuna uyigxininisa into ethi lento sincokola ngolosihlanu subhale lapha ekhaya uthi masikuhlanganisele kuba njengoba siyibhala sijonga lento siyibona uba ifanelekile ukuba uzidibanisele so that uthethe neyeza while usebhizi. Number 5, Sdumbu phumendlini, uyayiva ke ngokukhutshwa nesidumbu. Unumber 6, fumana Nkalimasane bathi yintsema. Uthi kulo muntu ukuthengiselayo ucela le ekuthiwa yi-female, le izawuba ngu-pear shaped but inverted. Uyayibona mosipere the base bankulu and then umphezulu utswebhe, kanti lena is inverted. The base lento befamba ezantsi kwipayina i-base, uyayiva manje lento ubhela zama uyitsho. It's just it means nje the more isihla the more itswebha kanti phezulu evulekile. Ukuba ufumene isenamagqabi aphuma kulaa ndawo eyibase idibe neflawa entlana malento. Ufumane iyeza ekuthiwa umvikanduku, bazawuthi umshaya nduku kwezinye ikona bathi untongana zibomvana xa ujikela ngapha kwenciba ungathi undongana zibomvana. Undongana zibomvana lela yeza lilumayo, kanti untongana zibomvana usuka from what we call i-fen female. Usuka phaa kulaa fen female yefen uxhaphaka kwiindawo ezimanzi, not necessarily but kwiindawo ezimanzi emahlathini ufika emninzi umvikanduku. Funa wona kaloku sifuna uvika induku kwenzela uba xa ugibisela ingabuyi ingawo induku ivikeke. Sifumane Selepe, lizembe ke le mntana omhle nakulo siyalisebenzisa kuba senzani kuyaliwa mosi kule gembe sesitshilo. Fumana uSelepe noba ngowuphi umbala, don't be married. Owuphi uSelepe doesn't matter, Selepe kodwa ke bawuzaba mnyama izaba ngoyena mhlawumbi oma umfumane kuba sithini siyalo. Fumane lo Selepe. Unumber last ke siyafuna uyichaza uba kule game asizuba nazo i-add-ons deliberately. Unumber 5, unumber 9 nonumber last sifumane Sehlulamanye ukwenzela uba lento siyihlanganisile noko ibe naso isidima benaso uSehlulamanye. Omnye umntu ke uzawungafaki uSehlulamanye afake amanye amayeza solange siliyeza that bite. Usenofaka umabopha, usenofaka iyeza elihle oyazi ukuthi kuthiwa lizawakhusela la mayeza akho kodwa ingabi sosiqunga. Uyayibona uba liyeza nje kuthiwa eliyeza liyawakhusela la mayeza akho. Maninzi kamayeza enza loo nto. Ufake uzifumanele imboziso kuba kaloku kule nto sithe uzawufutha. Sebeyiqhelile kabaninzi ukuba xa efutha, xa ephuma esifuthweni, xa igqiba nje ukoma, whether uzomisile okanye uzomele, athi into yakhe yemboziso kuba nayo iyancedisa after okakustima. Uyizame mntana omhle kuzawutsho nawe ukuba hayi iyancedisa. Uthini ke mntana omhle? Sithi la mayeza njengoba wadibanisile wawangqusha wawagreyida loo nto yiyo uyawohlula into 3. Okay, masiyeke le yesithathu, masithi wohlula into 2 izawuba confuse abaninzi. Eyokuqala kufuneka ufumane noba zezatoti ezeze-pilchard, ezatoti zakudala, noba zezeyiphi into ikhubhinzi i-pilchard laa toti le ifake ezaa zinto, noba ufike isemdaka mhlawumbi uyichole esitratweni seyivusa okanye iphuma apha kuwe endlini. Thatha eliyeza, njengoba eliyeza unalo walohlula, thatha elinye ulenze lilingane nezatoti xa zigcwaliswa. Ugcwalise ezatoti kodwa not to brim, ingafika phaa phezulu. Galela kuzo ezatoti zibe 5 kona enye uyibeke ngasegeyithini. Ube ngathi uyazombela ezitoti ubutshonarha. Njebile toti ugalela amanzi ungathi uyomba but ishake itoti. Izawuhlala apho ke loo nto mntana omhla kodwa uzawuphinda uyenze yona uyiyeke kwezo kona. Eyesibini uzawufutha ngayo. Uyayazi mos into ofutha asizuyiphinda. Sidlule ezasemfuthweni sithini xa ugqibile okakufutha asiyibali le wishepa izawuzigundela isibolele loo nto yiyo. Xa ugqiba ufumane amayeza okukhupha la ugqibo wasebenzisa. Ayakhutshwa amayeza okulwa, ungahlunyuka namayeza okulwa. Siwakhupha ngawaphi? Elokuqala siphinde sithi uMsintsi. Sithe kaloku lo Msintsi wenza okubi
wenza okuhle, okubi ke kuthi uyalwa, okuhle liyeza labantu abadala elide lifakwe nakuzo ezi zinto kuthiwa ngamagobongo. Kanye nawe namntu bethi silawu sicenga okuhle kubantu abadala, siphinde safumana namsintsi, elaxolo lamsintsi. Lizawudibana ke nawo la mayeza esizawube siyawalandelisa, ngamayeza okuthandeka la sizawufutha apha. Uba wena uthi ungumntu ozizanela ibhizinesi, mhlawumbi unaloo nto uyenzayo, kwangayo le nto ungachela ngezi stephu ngegalamu siwabizayo kuba ngamayeza okucenga okuhle engisidima. Sithi majika ntambo, apha sijika ukuba bekuthiwa abantu abadala sebethanda ungakubhaqi ungakuboni, khona into engathi apha kuwe ibufihle karha, siyabacenga mabaphinde babuye. Sithi impendulo ebomvu, le nto bathi sisikrwexe. Khona kumntu ofowunayo apha ekhaya, tata ubhele ndivele othenga impendulo ebomvu, bandinike eli xolo. Uyalibona elaxolo, wena mntu okhe wadibana neyeza ekuthiwa abanqonqozi, umzekelo, okanye iyeza ekuthiwa umdlavuza, umzekelo, okanye iyeza ekuthiwa I'm thinking of another example, ugazini. La maxolo abadeki, yabona ixolo, ubobe ixolo lixolo lomthi omkhulu. Impendulo ayikwazi uba lixolo elinjalo, yingcambu lena. If ityebile kuba ibityebile, yaba ngangobhontsi wakho, yaba ngangobhontsi ibityebile ke leyo. Sidlule sithi uzibuthe. Lena ke sisilawu samakhosi. Ungayofuna laa nto kuthiwa bayikhumshe kwenye indawo, kodwa ufumanisa uba xa seliphelela lonke eligama kuzawuthiwa umhlume kahloyile uzibuthe omhlophe. Apha sifuna uzibuthe, isilawu samakhosi yiyombi yophantsi komhlaba ebutyumtyumbu grape. Xa uyijongile ingqushwe le nto ibe yiphawuda ebomvu, sifuna loo nto ayizawudibana nayo iphawuda okanye udibane nayo izezo nto zi-dried, ubona uba ibe-consistency yento engathi ibu-grape, if you understand what I mean. Then sifune umbiza. Uzawuba nelakhi ke xa uzawufika kwezi ndawo zikude nolwandle, umbiza usafumaneka. Kuba kaloku amayeza amaninzi mntanomhle ngeli xesha, nguJuni ngoku, amayeza amaninzi setshile nawo umbiza kuba thina ke singaselwandle usafumaneka. Uzawufumana, ubufumana apha ekhaya, uzawufika usenawo neflawa yawo entle. Ufune i-aloe vera ke. Uthini xa ugqiba uyifumana yonke le nto? Sithe mosi uzawohlula kubini la mayeza, elinye uzawuchela, kodwa kule game chela ngaphakathi qha. Uyafutha, is up to wena ufutha kangaphi. Qho ugqiba ufutha uzithambise le aloe vera yakho kwesi step, kwesiya ubuthambisa imboziso, kwesi yi-aloe vera. Uthandeke, izinukela kamnandi mosi, na uyayiva le aloe vera. Ine-essential oil, ino-vitamin E, zonke ezaa zinto ezenza ulusu lwakho noko luqhaqhaze. Iyaphinda ke le aloe vera oil isubstituta isiphondo sokuthandeka. Kuba isiphondo sokuthandeka andithi usithi nje kule ndawo, yayibona, andithi usithi nje kule ndawo yodwa, kanti yona uyithambisa umhlobo wonke, yayibona. Itsho noko ibe yinto ekuphathela amathamsanqa. Nazo ke into besiyiphethe, kuyanqulwa ke kwesi step sesibini, kuyacenga, ucenga ongenako, ucenga indoda, ucenga umendo, ucenga into ezithile mntanomhle. Omnye ucenga umsebenzi, omnye ucenga ulungelwa kuloo kona afuna ulungelwa kuyo. Xa sikwesi step sicenga ononyanya, sicenga ucengeke bantwana bahle. Xa ucenga kakuhle uzimisele, and le nto icengayo iyinto eyiyo, uzawuphendula. Siyekile ke yalala, hambo oda amayeza okanye wakhangela apha ekhaya. Onke la besincokola ngawo apha ayafumaneka apha kwa my friend Ncema.